Mauliate ma di Tuhanta. Di ari na uli, di ari na denggan on. I ma di na ro hami, hulahulamuna, mandapothon hamuna, raja ni amangborunami. I ma naung taudurhon nangkaning, borunami na gabe parumaenmuna. Anakmu na gabe helanami. Manjalo pamasumasuon parbogason sian bagas joro ni Tuhanta. Anggiat ma tutu di tangiangta. Sai anggiat ma gabe keluarga sitiruon nasida tongtong tu joloan ni ari on. Alani i amangboru, dison adong do huboan hami. Dengke simudurudur. Dengke tio dohot dengke sahat. Sai mudurudur ma hamu antong tumpahon ni Amanta Martua Debata. Jala tio ma mual sitahuonmuna tu angka ariari na naeng ro. Jala sahat ma pasupasu ni Debata tumpahonna tu hamuna hombar di ulaonta di bagasan partingkian on. Didok na matua asa sititi ma inna sigompa golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe dengke na mokmok na boi hupasahat hami mandapothon hamuna horong ni amangborunami. Tuhanta Debata ma manggohi pasupasuna. Emma tutu. Gabe ma jala horas, tajalang ma. Nunga singkop be dohot dengke panoropina amangboru hupasahat hami. Mauliate tulang, mauliate.